Wel, plis trowch gyda fi i 1 Samuel pennod 7. Ni'n mynd i ddarllen y bennod gyfan, dyw e ddim yn hir iawn, felly fi'n siŵr byddwch chi'n gallu dilyn. Mae ar y sgrin neu yn ddelfrydol byddwch chi'n troi at eich Beiblau. 1 Samuel pennod 7. Yna daeth gwyr Ciriath Jearim a chyrchu ar arglwydd, a'i dwyn atynt i di Abinadab ar y bryn, a chysegri ei fab Eleazar i gadw'r arch yr arglwydd. Aeth llawer o amser heibio tuag 20 mlynedd, pan ddaeth yr arch i aros yn Ciriath Jearim, ac yr oedd holl di Israel yn hiraethu am yr arglwydd. Dywedodd Samuel wrth yr Israelioed, os ydych yn dychwelyd at yr arglwydd a holl galon, bwriwch ymaith y diwiau estron a'r Astaroth o'ch misg. Rhowch eich meddwl ar yr arglwydd, a'i addoli ef yn unig, ac fe'ch achub o law y Philistiaid. A bwriodd Israel ymaith y Baalem a'r Astaroth, ac addoli'r arglwydd yn unig. Yna dywedodd Samuel, casglwch holl Israel i Mitzba, ac gweddiaf drosoch ar yr arglwydd. Ac wedi iddynt ymgasglu Misba, a thynnu dŵr a'i arllwys gerbron yr arglwydd, gwneithant ympryd yno y diwrnod hwnnw a dweud, yr ydym wedi pechu yn erbyn yr arglwydd. Yn Mitzba, yr oedd Samuel yn barnu Israel. Pan glywodd y Philistiaid fod Israel wedi dod ynghyd i Mitzba, a daeth arglwyddi'r Philistiaid i fyny yn erbyn Israel. Clywodd Israel hynny, a daeth arnynt ofn y Philistiaid, ac meddent wrth Samuel, gweddian ddibaid drosom ar yr arglwydd ein Duw, iddo'n gwaredu ni o lawr Philistiaid. Cymerodd Samuel oen signo, a'i offrymu'n boeth offrwm cyfan i'r arglwydd. Gweddiodd ar yr arglwydd dros Israel, ac atebodd yr arglwydd ef. Y diwrnod hwnnw, fel yr oedd Samuel yn offrymu'r poeth offrwm, a'r Philistiaid yn nesau i ymladd ag Israel, cododd yr arglwydd storm darannau yn erbyn y Philistiaid a'i drysu, a gyrrwyd hwy ar ffo o flaen Israel. Yna aeth gwyr Israel allan o Mitzba, ac erlyd y Philistiaid a'i taro nes dod i slaw Beth Car. Yna cymerodd Samuel fain, a'i osod rhwng Mitzba a Sen a'i alw'n Ebenezer, a dweud hyd yma y cynorthwyodd yr arglwydd ni. Darostyngwyd y Philistiaid, ac ni feithant eto i diriogaeth Israel. Yr oedd llawr arglwydd yn erbyn y Philistiaid holl ddyddiau Samuel. Adferwyd i Israel y trefi yr oedd y Philistiaid wedi ei dwyn oddi arni, o Ecron hyd Gath. A rhyddhaodd Israel ei terfynau o afael y Philistiaid. Yr oedd heddwch hefyd rhwng Israel a'r Amoriaid. Bu Samuel yn barnu Israel ar hyd ei oes. Bob blwyddyn a'i argylchdaeth i Fethel, Gilgal a Mitzba, a barnu Israel yn y mannau hyn. Yna dychwelai i Rama, oherwydd yno roedd ei gartref. Barnau Israel yno hefyd, a chododd yno allor i'r arglwydd. Amen. Wel, os chi'n cofio, yn ôl wythnos gyfan nawr, o'n i'n edrych ar y bennod sydd yn dod cyn y bennod yma, 1 Samuel 6, a os oes Beibl gyda chi, allwch chi fflico nôl i 1 Samuel 6, lle oedd Carwyn wedi agor y gair i ni, a wedi'n atgoffa ni a dangos i ni fod arch y cyfamod nawr wedi dod nôl i Israel, ond nid cyn fod Duw wedi amlygu rhywbeth o'i ogoniant i bobl Philistia, os chi'n cofio. I bod nhw wedi cydnabod nerth a gallu'r arglwydd, a grym yr arglwydd, a rhywbeth o ogoniant yr arglwydd. Ond, wrth gwrs, wedi dweud, wel, i ni ddim eisiau fe, ewch a fe nôl, maen nhw'n gwrthod yr arglwydd. Yn lle, bydden nhw wedi gallu, wrth gwrs, derbyn yr arglwydd. A fe welswn ni hefyd, wrth ystwethas chi'n cofio, fod Duw yn trefnu popeth mwyn ei enw, mwyn amlygu rhywbeth o'i enw, drwy anifuddod yr Israeliaid, fod hwnna ddim yn beth da,
Mae hynny wedi golygu fod nerth yr arglwydd nawr wedi cael ei amlygu i'r Philistiaid. Mae'r Philistiaid wedi cael profi rhywbeth o allu a person Duw ei hunan ac ysblander Duw. A mae yna rhywbeth arbennig yn hynny. Mae Duw yn defnyddio pob math o sefyllfaoedd drwy hanes, fel welson ni yn Esther, pan nathon ni trwy Esther. Mae'n gweithio i amlygu rhywbeth o'i ogoniant i bawb ar draws y byd, hyd yn oed drwy anifuddod a drygioni ei bobl ei hunan. A felly, fe welson ni hefyd fod eglwys Dduw yn cael ei galw i fuddod ac yn cael ei mesur yn ôl safon sy'n wahanol, os chi'n cofio, i safon y rhai sydd ddim yn eiddo Duw, yn bobl cyfamodol Duw. A falle beth mae hynny mewn gwirionedd yn dangos i ni, yn y cyfan wrth gwrs, ym mhobl Israel nawr, yw bod dim modd iddyn nhw gadw safon Duw. Does dim modd iddyn nhw gynnal safon i fuddod, wrth gwrs. Mae eisiau yr arglwydd Iesu arnyn nhw, mae eisiau aberth arnyn nhw. A i ni'n gweld cysgod o hynny y bore yma. I ni'n mynd i weld cysgod o hynny bore yma. Nawr te, beth sy'n digwydd ym Mhenod 7? Wel, mae'r arch nawr wedi dod yn ôl i Ciriath Jearim, a mae'n cael ei roi ar ben bryn yn hi Abinadab, oedd yn lefiad ac un wedi cael ei neilltuo i waith o wasanaethu'r arglwydd. Yna beth yw hynny wrth gwrs, llwyth lefi. Ac os chi'n cofio nawr, mae Eli wedi marw, mae Hofni a Phines wedi marw yn y frwydr. A falle bod chi'n gofyn y cwestiwn, wel, pwy nawr te sy'n mynd i arwain pobl Israel? Pwy sy'n mynd i sefyll yn y bwlch i fod yn gynrychiolydd Israel? Wel, i ni wedi cael cipolwg ar hyn ym Mhenod 3. Ar ddiwedd Penod 3, adnod 19, ymlaen i adnod 1 o Benod 4, i ni'n darllen hyn, yn ei atgoffa ni ohono fe, tyfodd Samuel ac yr oedd yr arglwydd gydag ef. Ni adawodd i un o'i eiriau fethu. Sylweddolodd Israel gyfan o dan hyd Berseba fod Samuel wedi ei sefydlu'n broffwyd i'r arglwydd. A pharhaodd yr arglwydd i ymddangos yn seilo oherwydd yno'i datguddiodd ei hun i Samuel trwy ei air. Yr oedd gair Samuel yn air i Israel gyfan. A felly dyna beth ni'n gweld. Samuel yw yr un, mae'r arglwydd wedi ei ddewis, a mae'n ddiddorol, mae Israel gyfan yn gweld hynny. Maen nhw'n gweld, mae'n rhywbeth am Samuel sydd yn cael ei amlygu i'r bobl. Dyma'r un sydd yn siarad ar ran. Mae hwnna'n bwysig gyda llaw. Yr un sydd wedi ei ddewis i siarad ar ran Duw i ni, pobl Israel. Ac yn ddiddorol, wedyn, i ni'n clywed dim byd am Samuel nes Penod 7. Dim byd. Mae yn y cefndir, dyw e ddim yn cael ei sôn amdano mewn sgwrs o gwbl. Yr holl ffordd nes y pwynt yma. Mae Israel nawr mewn trwbl mawr, wrth gwrs, maen nhw mewn llanast. Mae 70 o bobl newydd farw, os chi'n cofio, achos bod nhw wedi edrych mewn i'r arch, ond nhw ddim fod wneud hynny, fe welson ni hynny wrth yswetha. A nawr te, maen nhw'n penderfynu gosod yr arch. A lle maen nhw'n gosod yr arch? Wel, i chi a fi, byddwn ni yn cymharu fe gyda yr atig. Yr atig. Ar y bryn, mewn lle saff, mas o'r ffordd. Dyna beth mae'n golygu fan hyn, reit? Mae fel chi'n gwybod pan chi ddim eisiau falle gofyn poeni am rhywbeth, chi ddim yn mynd i wsio fe lot, ond mae'n na'n saff, jyst rhoi gofyn. Yn yr atig. Na lle chi roi pethau fe. Wel, dyna beth maen nhw'n wneud mewn gwirionedd. Maen nhw'n rhoi'r arch yn yr atig. Maen nhw'n rhoi e mas o'r ffordd, dan ofal weddol saff, a maen nhw'n rhywbeth allweddol yn digwydd, os chi'n edrych yn ofalus, adnod 2, mae 20 mlynedd yn mynd heibio. 20 mlynedd, mae'n amser hir, neu gwe. Mae'n dweud hynny, daeth a llawer o amser heibio, tua 20 mlynedd. A dyn ni'n clywed dim byd am beth sy'n digwydd am yr 20 mlynedd yna. Pam bod hwnna mewn yn yr hanes, chi'n gofyn, a fi'n falch bod chi'n gofyn y cwestiwn. Mae'n bwysig oherwydd beth mae'n dangos i ni yw fod y bobl wedi parhau i fyw fel oedden nhw'n byw am 20 mlynedd a gadael arch Duw dal ar y bryn mas o'r ffordd. Ond, dyw hynny ddim yn golygu fod Duw ddim yn ymwneud â nhw. Dyw ddim yn golygu fod nhw'n anobeithiol. Beth i ni'n gweld yw fod mae'r rhaid fod Samuel wedi bod yn dal ati i gyhoeddi, yn dal ati i lefaru.
Ac yn adnod 3 a dyma'r pwynt cyntaf sydd gen i bore yma, maen nhw'n cael ei galw i wir edifeirwch. Gwir edifeirwch. A mae hwn mor bwysig. Mae Duw ar waith oherwydd mae'r Israeliaid yn dod i ymwybyddiaeth fod rhywbeth ar goll, fod rhywbeth ddim yn iawn. Nawr, yn y bennod, os chi'n sylwi, adnod 2, mae'n dweud yr oedd holl di Israel yn hiraethu am yr arglwydd yw yn Gymraeg. Mae'r hen fersiwn yn well yn galarasant am yr arglwydd. Yn Saesneg fel arfer, lamenting over the Lord. Maen nhw'n dechrau galaru. I ni di wneud mistake. Dylen ni di ceisio'r arglwydd. Dylen ni fod yn addoli'r arglwydd. Maen nhw'n dechrau deall fod yna rhywbeth ddim yn iawn yn eu calonau nhw. Fod yna rhywbeth ddim yn iawn. Ond mae Samuel yn dangos i ni, mae'n fwy na just bod chi'n teimlo ac yn ymwybodol o'ch euogrwydd chi, bod yna rhywbeth ddim yn iawn. Nid dyna beth yw edifeirwch. Argyhoeddiad yw hwnna. A mae'n rhaid i ni allu deall y gwahaniaeth rhwng argyhoeddiad ac edifeirwch. Argyhoeddiad yw bod chi'n dod i sylweddoli mae beth i fi'n neud yn wrong, mae'r ffordd i fi'n byw yn wrong. A mae'n gwneud i chi deimlo'n euog. Ond edifeirwch yw i newid. A dyna beth mae Samuel yn ei galw nhw i wneud. Falla'ch bod chi mewn pwynt mewn bywyd lle chi'n deall beth yw'r efengyl, chi'n deall eich bod chi'n bechadur, a chi'n teimlo'n drist am y peth. Ond chi ddim yn fodlon roi e lan. Chi ddim yn fodlon roi eich ffordd o fyw pechadurus lan. Mae hwnna'n broblem. Dyw hwnna ddim yn golygu bod chi'n edifarhau. Mae Samuel yn dweud wrthyn ni beth yw edifeirwch, adnod 3. Dyma beth mae'n dweud. Dywedodd Samuel wrth yr Israeliaid, os ydych chi'n dychwelyd at yr arglwydd a'ch holl galon. Bwriwch ymaith y diwiau estron ar asteroth o'ch misg, rhowch eich meddwl ar yr arglwydd a'i addoli ef yn unig, ac fe'ch achub o law y Philistiaid. Mae'r arglwydd drwy y gair i gyd yn gwneud yn glir. Mae e'n deilwng o bob clod, a dyw e ddim yn rhannu gogoniant. Pan ni'n dod at yr arglwydd, mae e'n deilwng bod ni yn ei addoli fe yn gyfan gwbl, a fe yn unig. Dyw e ddim yn fe a pwy bynnag arall neu beth bynnag arall i ni moyn addoli. Fe yn unig. Mae'n dweud yn Deuteronomium 6, adnod 5, car di'r arglwydd dy Dduw, ath holl galon ac ath holl enaid ac ath holl nerth. Nawr wrth gwrs, i ni'n ymwybodol, mae'r pechod sydd yno ni yn ein rhwystro ni gyda gallu gwneud hynny yn gyfan gwbl. Dyna pam, dyw na chybiaeth ni ddim yn ddibynnol ar hynny. Os ych chi'n meddwl bod chi wedi cael eich achub oherwydd bod chi'n gwneud hwnna, chi'n camddeall yr efengyl. Alla i ddim caru'r arglwydd gyda'n holl galon fel ydw i. Ond, os ydw i wedi derbyn gras y cyfiawnder Iesu, dwi wedi cael y cyfle nawr, bywyd newydd i allu, calon newydd i allu caru'r arglwydd. Ac yn y pen draw, wrth i fi dyfu mewn aeddfedrwydd, mi fyddai yn caru'r arglwydd gyda'n holl galon ac yn holl enaid a'n holl nerth. Ond, i ni wedi bod yn gweld ar y bregaeth ar y mynydd yn dofe, y giat yw Iesu Grist. I ni'n dod i mewn i'r porth cyfyng yn ar ffordd cyfyng drwy Iesu Grist. Does dim rhywle in between, does dim iste ar y ffens i gael. Ein neu chi yng Nghrist, neu chi ddim. I ni'n gwybod hynny. Ond y pwynt yw, edifeirwch yw dweud, dwi'n dewis Crist. Dwi'n dewis mynd i fewn trwy'r giat yma. Dwi'n dewis rhoi fy mywyd ac plygu i arglwyddiaeth Iesu Grist. I'r bobl yma i'r Israeliaid, oedd rhaid iddyn nhw ddewis. Ydw i'n mynd i ddal ati gyda'r balym a'r asteroth, y diwiau estron yma. Oedd yn caniatáu gyda llaw iddyn nhw gael popeth o'n nhw moyn, sef pleser rhywiol. Na beth oedd y diwiau yna'n cynrychioli mewn gwirionedd. Na beth o'n nhw'n rili moyn. Gallu dweud i bod nhw'n addoli y diwiau i gyd yn cynnwys Duw Israel, ond hefyd i gael y pleser daearol, tymhorol o'n nhw moyn. Chi'n sylwi falle, s'dim byd yn newid. Na beth mae pobl moyn heddi.
yw gallu cael pleserau daearol yn enw addoli Duw. Ond i ni sut i ni'n cymhwyso hynny heddiw? Achos i'r Israeliaid, dyw'r Israeliaid ddim yn bobl sydd ddim yn abod yr arglwydd ac yn cael ei galw edifarhau am y tro cyntaf. Maen nhw'n bobl sydd yn gwybod pwy yw'r arglwydd, maen nhw'n adnabod yr arglwydd, maen nhw wedi gwneud cyfamod gyda'r arglwydd. A felly, dylen ni ddim cymharu Israel, fi wedi clywed rai pobl yn pregethu fel hyn, maen nhw'n cymharu Israel gyda pwy bynnag genedl maen nhw'n byw ynddo. So maen nhw'n gweud, wel, fel mae Samuel yn galw Israel i edifeirwch, dylen ni alw Cymru edifeirwch. Na, mae'n siarad gyda pobl dewisiedig cyfamodol Duw fan hyn. Eglwys Crist. Dyna pwy mae'n siarad gyda. So be mae'n dweud yw, Gristnogion, falle bod yna rai yn chi sydd yn adnabod yr arglwydd, ond wedi troi i addoli eilunod. Ydych chi'n mynd i wir edifarhau a dod yn ôl? Ydych chi wir yn mynd i fyw eich bywydau yn caru'r arglwydd? Beth yw'r pethau yna sydd falle'n gallu dod rhyngo ni ar arglwydd? Nawr i roi, fi'n credu falle rhai esiamplau ymarferol ond ddim yn rhy ddwys gobeithio, i ni feddwl amdano. I ni heddiw, os yw Netflix yn dod rhyngo ni ar arglwydd, ac yn gallu dod yn eilyn gyda llaw, bod ni'n troi am ein refreshment, yn troi am ein pleser, yn troi am ein cysur yn gyntaf at ein series diweddara bob dydd, yn hytrach nag at y gair. Beth mae hwnna'n dweud amdano ni? Ydych chi falle yn dweud, arglwydd fi'n ymwybodol, dylen ni wedi darllen y Beibl yma. Fi bron a gorffen y series yma. Fi bron a gorffen. Ar ôl gorffen hwnna, wedyn falle fyddai'n dod yn ôl. Falle bod ein ffôn ni a'r temptasiynau sy'n dod drwy ein ffôn ni yn dod cyn ein defosiwn ni i'r arglwydd a'n ymrwymiad ni i eglwys Iesu Grist. O beth yw'r ateb wedyn? Wel, fel mae Samuel yn dweud, mae eisiau bod y ffôn yn mynd. Falle bod eisiau Nokia 3310 arnoch chi eto. Falle bod eisiau cael gwared ar y Netflix yna. A mae yna bethau lot mwy dwys na hynny. Wrth gwrs, gallwn ni ystyried hefyd yn ein bywydau ni, a byddwn ni wrth ein bodd os ych chi'n mynd adre bore yma ac yn wir ystyried pa le mae'r arglwydd yn cael yn fy mywyd i, fel Cristion. Ydw i yn addoli'r arglwydd? Go iawn. Ydy wir yn cael y prif le yna yn y mywyd i? Neu dwi'n twyllo'n hunan? I wir edifarhau te, i ddweud mae eisiau fod diwiau bal ac asteroth yn mynd i un ochr. Iddyn nhw, oedd eisiau bod nhw'n sylweddoli, mae beth mae'r ein yn gwneud yn tynnu gogoniant oddi wrth yr arglwydd. Dwi'n rhoi mawl iddyn nhw. Dwi'n stuck iddyn nhw. Mae'r arglwydd yn deilwng felly o fawl, o fod yn y canol. Nawr, wrth gwrs, dwi ddim yn gallu gweld eich calonau chi. Ydych chi ddim yn gallu gweld yng nghalon ni. A felly beth sy'n bwysig fan hyn, yw nid bod ni'n edrych ar ein gilydd, dim ond un peth sy'n bwysig, edrych ar eich hunan. Ac i fi edrych ar fy hunan. Ac i ofyn y cwestiwn, wel, ydy hyn yn wir i fi? Os rhaid i fi edifarhau? Os na bethau sydd angen i fi droi oddi wrth yr arglwydd a'i geisio yn gyfan gwbl yn lle y pethau yna. A felly mae'n allweddol cofio hynny y bore yma. Mae Hebreau 12 yn atgoffa ni nag yw e. Trowch yn ôl oddi wrth y pethau, yr eilunod, y pethau sydd yn ein baglu ni, y pethau sydd yn ein rhwystro ni, rhedeg y ras, neu rhedeg yr yrfa, sydd o'n blaenau ni, gyda'n golwg ni ar yr arglwydd Iesu. Ydyn ni'n gwneud hynny yn ein dydd ni heddi nawr. Mae'n hawdd yn allanol gwneud pethau sy'n amlygu pethau eraill i ni, wrth gwrs, ond mae'r arglwydd yn gweld y galon. Felly, yn gyntaf edifeirwch. Nawr, beth yw y sgil effaith o bregaeth Samuel? Beth sy'n digwydd? Beth yw goblygiadau, consequences y bregaeth? Mae e'n rhoi. Wel, adnod 4. A bwriodd Israel ymaith y Balim a'r Astaroth ac addoli'r arglwydd yn unig. Am change newyddion da i ni. Mae pobl Israel yn rhoi nhw heibio. Maen nhw'n cael gwared, mae Duw yn rhoi gras iddyn nhw. Mae yr ysbryd ar waith, a mae e'n rhoi nerth iddyn nhw a'r gallu iddyn nhw nawr, i allu nawr addoli'r arglwydd.
A dau beth sy'n bwysig i ni sylwi ar hynny, reit? Yn gyntaf, mae eisiau ni ddisgwyl fod yr arglwydd yn mynd i weithio yn ein plith ni. Disgwyl fod yr arglwydd yn gweithio. Mae'n gallu meddalu calonau. Calonau pobl sydd yn eiddau'r arglwydd yn barod ac angen edifeirwch a dod yn ôl i fuddod i'r arglwydd, ac hefyd, wrth gwrs, disgwyl bydd yn gweithio i ddod y pobl o'r newydd i fywyd newydd yng Nghrist. Ond hefyd, mae angen i ni weld gwerth yn ail cyhoeddi. Oherwydd, sut mae Duw yn dod â nhw i'r pwynt yma drwy Samuel. Dychmygwch, mae Samuel, y boi ifanc yma, dal mwy na thebyg yn ei egeiniau, yn mynd ati i ddweud wrth yr genedl yma, llwyth o bobl sydd yn cael ei ystyried yn bobl pwysig, mwy na thebyg yn bobl eitha balch meddwl bod nhw'n rhywun achos bod nhw'n bobl ddew. A beth mae'n dweud wrthyn nhw? Chi angen troi oddi wrth eich pethau chi. Chi angen dod nôl at yr arglwydd. Ddim yn neges rwydd, yw e? Dyw hwnna ddim yn beth rwydd i gyhoeddi. Ac eto mae enifydd yn cyhoeddi, nid y neges sydd yn achub, ond mae Duw yn achub drwy y neges, drwy y cyhoeddi. A mae'n bwysig bod ni'n gweld mai dyna yw trefn Duw. Nid eich neges chi, i pwy bynnag chi'n rhannu fe, sydd yn achub, y Duw byw sydd yn achub drwy ein cyhoeddi ni. Ond mae'n atgoffa ni mor bwysig yw y cyhoeddi. Achos dyna yw trefn Duw, dyna mae di ddewis ar ein cyfer ni, yn fraint ar ein cyfer ni. Felly edifeirwch a gweld ffrwyth y cyhoeddi mwyn dod â nhw yn ôl. Yn ail te, mae eisiau pwyso ar addewidion. Sa'n gwybod sylwch chi yn y darlleniad, ond beth sy'n digwydd nesaf? Ydy Samuel yn gweud, gret na fe, te, sy'n eisiau gwneud yn byd nawr, ewch yn ôl i fyw eich bywydau. Na, dyma mae'n neud. Mae wedi dweud wrthyn nhw, os ych chi'n dychwelyd at yr arglwydd a chwrth galon, bwriwch ymaith y diwiau estron ar asteroth o'ch misg, rhowch eich meddwl ar yr arglwydd a'i addoli ef yn unig, ac fe'ch achub o law y Philistiaid. Mae yna ddewyd yna. Dim ond i chi ddod yn ôl, byddwch chi'n cael eich achub. A wedyn, be mae Samuel yn gwneud, adnod 7, yw dweud wrthyn nhw, dyn ni nawr yn mynd i geisio'r arglwydd am yr achubiaeth mae wedi addo. Dyn ni'n mynd i weddio ar yr arglwydd. Mae wedi gaddo fe, dyn ni nawr wrth geisio'r arglwydd yn mynd i ddod a pwyso mewn addoliad ar yr arglwydd. Casglwch holl Israel i Mitzpa a gweddiaf drosoch ar yr arglwydd. Chi'n gweld, maen nhw wedi edifarhau, maen nhw wedi dod nôl at yr arglwydd, ond mae yna un peth sydd ar ôl yn dos e. Mae eisiau i'r arglwydd eu hachub nhw o afael y gelyn. Mae eisiau fod yr arglwydd yn gwneud y gwaith penna. Dyw edifeirwch eu hunan ddim yn ei achub nhw o afael y Philistiaid. Maen nhw'n iawn nawr gyda Duw, ond mae'r gelyn dal yna. Mae yna rhywbeth arall i'w wneud. A dyn ni'n gweld yn adnod 6, ac wedi iddynt ymgasglu i Mitzpa a thynnu dŵr a'i arllwys gerbron yr arglwydd, gwnaethant ympryd yno y diwrnod hwnnw a dweud yr ydym wedi pechu yn erbyn yr arglwydd. Maen nhw'n cydnabod eu pechod. Maen nhw'n dod yn isel. A dyna beth yw edifeirwch. Nid edifeirwch yw achubiaeth. Mae edifeirwch yn arwain at achubiaeth. Mae edifeirwch yn ein gosod ni mewn lle i'r arglwydd wedi'n allu tosturio. Mae'n tynnu ni lawr yn isel. I ni ddod a dweud arglwydd i ni wedi pechu ger dy fron di. I ni dy angen di. I ni'n dygeisio di. Plis achub ni. A dyna beth sy'n digwydd. Sa'n gwybod nath chi sylwi, eto yn y darlleniad, mae arglwyddi'r Philistiaid yn dod nawr yn erbyn Israel. Ac yn adnod 7, clywodd Israel hynny a daeth arnynt ofn y Philistiaid. Ac meddent wrth Samuel, gweddian ddibaid drosom ar yr arglwydd ein Duw iddo'n gwaredu ni, neu'n achub ni, o lawr Philistiaid. Mae gelyn dal mor real. Mae dal angen grym Duw i ymlygu eu hunan. Maen nhw dal mewn perygl nes bod Duw yn ei achub nhw o law y gelyn. Ac yn anhygoel, fi'n meddwl, adnod 9, beth sy'n digwydd. Mae Samuel yn aberthu. Dyma beth mae'n neud. Cymerodd Samuel oen signo a'i offrymu'n boeth offrwm cyfan i'r arglwydd. Gweddiodd ar yr arglwydd dros Israel ac atebodd yr arglwydd ef. A mae pethau hyfryd yn digwydd fan hyn. Yn gyntaf, mae'r Israeliaid yn dysgu o'i camgymeriad. Tro diwetha eithon nhw i'r frwydr yn erbyn y Philistiaid, be wnaethon nhw? Eithon nhw i nôl yr genie box, da fe? Eithon nhw i nôl yr arch.
yn meddwl yr arch sy'n mynd i'n achub ni. Be maen nhw wedi dysgu? Wel, tro yma, maen nhw'n dod at yr arglwydd gweddio. I ni angen i'r arglwydd i'n achub ni fan hyn. Maen nhw wedi profi rhywbeth, pwy yw Duw? A maen nhw'n ei geisio fe'n gywir nawr, gyda chalon gywir. Calon edifeiriol. Maen nhw'n dod yn isel gerbron yr arglwydd, plis achub ni. Ac yna, maen nhw'n cymryd poeth offrwm, oen. Mae Samuel yn cymryd oen. A mae Samuel, mewn un ystyr fan hyn, yn gysgod i ni o'r arglwydd Iesu. Achos mae fel un sydd yn ddechnir neu mediator, yn un sydd yn sefyll yn y bwlch, yn un sydd yn dod rhwng y bobl a Duw, os chi'n sylwi. Ond yn bwysicach na hynny, mae gyda chi'r oen sydd hefyd yn gysgod o'r arglwydd Iesu. Beth oedd pwynt poeth offrwm? Sa'n gwybod chi'n gwybod? Ond pwynt y poeth offrwm, oedd poeth offrwm yn aberth anifail bach fel arfer, oen fel arfer dynam, fyddai'n cael ei losgi yn gyfan gwbl. Right? Pob darn o'n fe'n cael ei losgi mewn aberth i'r arglwydd. A oedd ei symbolu fod dinistriad yr oen yn talu'r pris am eu pechod nhw. Maen nhw wedi cydnabod i ni wedi pechu gerbron yr arglwydd, a nawr maen nhw'n rhoi oen fel symbol. Mae dinistriad yr oen yma fel symbol fod yr aberth yn cael ei wneud. Mwyn, fel mae'n dweud yn Leviticus, os fi'n cofio, mwyn gwneud iawn, cymod dros bechod. Make atonement yn Saesneg. Talu'r pris yn llwyr. Dros bechod. A mae'n dweud yn fyna fod yr aberth yna yn arogl peraidd, soothing aroma i'r arglwydd. Wrth i'r aberth gael ei roi. Fel symbol bod nhw'n edifarhau a fod yr oen yn symbol o aberth yn cael ei ddinistrio yn ei lle nhw. Wel, os nag ych chi'n gallu gweld yr arglwydd Iesu yn hynny, sa'n gwybod beth allan ni bwyntio ato ymellach i chi, oherwydd mae'n gweiddi mas i ni, yr arglwydd Iesu. Mae'n gweiddi mas i ni. Dyma symbol o'r hyn sydd yn mynd i ddod, fod yr oen yn cael ei aberthu fel symbol o ddinistriad, o farwolaeth llwyr, cyfan gwbl Iesu Grist ar y groes, mwyn gwneud iawn dros bechod pobl sydd yn euog, sydd ddim yn heiddi i cael adnabod Duw. A beth sy'n rhyfeddol, mae'n gwneud y pwynt wrth iddo fe aberthu. Ar yr union bryd mae'n aberthu, mae Duw yn ymwneud â'i elynion. Mae'n delio gyda'i elynion. Nid ychydig wedyn, nid cyn, nid ar ôl, yr union adeg, wrth iddyn nhw offrymu. Just fel wrth i'r arglwydd Iesu farw ar y groes, mae'n delio gyda'n pechod ni. Mae'n delio gyda'r gelyn. Mae'n dinistrio Satan unwaith ac am beth. A mae'n ber arogl i'r arglwydd. A dyma beth ni'n gweld fan hyn yw, mae grym Duw yn cael ei amlygu a mae buddugoliaeth yn dod yn rhinwedd yr oen, nid yn rhinwedd y bobl. Mae e'n sgil gwaith yr oen. A dyna sy'n mor bwysig wrth gwrs. Mae buddugoliaeth dros Satan, mae buddugoliaeth dros ein pechod, fy mhechod i, dy bechod di, yn dod yn rhinwedd yr oen. Mae hwnna'n bwysig. I ni ddim yn fuddugol dros ein pechod ni a dros Satan oherwydd beth i ni'n gwneud. Oherwydd bod ni'n dod â rhyw allu arbennig. Na, i ni yn dod yn rhinwedd beth mae Iesu wedi gwneud. A ni'n gallu gweud, oherwydd fod Iesu wedi marw drostai, mae buddugoliaeth ar gael. Mae ysbryd Duw ar gael yno. Mae gair Duw ar gael gen i. Mae'n nghalon ni nawr yn wahanol. A allai ddweud, mae Cristnogion yn gallu dweud na i Satan. Mae Cristnogion yn gallu dweud na i bechod. Does dim grym gan Satan dros yr rhai sydd yn dod at Satan yn enw Iesu Grist. Ydych chi'n deall hynny? Ydych chi'n deall bod chi'n gallu dweud na wrth Satan? Dyna pam mae'r arglwydd wedi'n achub ni, mwyn i ni beidio bod o dan rym y diafol mwyach, mwyn i ni allu byw i blesio'r arglwydd. Nawr wrth gwrs, i ni dal
a natur pechadurus. I ni dal yn mynd i syrthio, ond mae'r arglwydd yn gweithio ynddo ni i ddweud na yn fwy aml. Ac i ddewis yr arglwydd yn fwy aml. Nawr i orffen yn sydyn, fel o'n i'n dweud, mae'r arglwydd yn ateb, a mae'n ateb mewn ffordd rhyfeddol. Mae'n anfon y storm yma, y storm derannau, yn erbyn y Philistiaid yn adnod 10, os chi'n sylwi, fel yr oedd Samuel yn offrymu'r poeth offrwm. A mae'n ei drysu nhw, dyna sydd yn dod â buddigoliaeth. Ond yna, mae Samuel yn gwneud rhywbeth nag yw e. Mae'n gosod maen, ni wedi clywed gan Samuel arall yn barod bore yma. Yn gosod Ebenezer, carreg, neu peilog erig, ni ddim yn gwybod, ond gosod maen i allu dweud ac i allu cofio ac i allu pwyntio at fawr weithredoedd Duw. Mae'n mor bwysig. Mae'n gosod Ebenezer fel bod e'n gallu dweud wrth ei blant. A fel bod ei blant yn gallu dweud wrth ei plant. A fel bod pobl wrth iddyn nhw gerdded heibio yn gallu gweld. Dyma mae Duw wedi gwneud. Dyma lle mae Duw wedi amlygu ei ras, a'i nerth, a'i ogoniant yn ein tir ni. Ac i ni fel eglwys, mae hwn yn her fi'n credu. Beth yw ein Ebenezers ni? Na'r cwestiwn. Yn un peth, ein tystiolaeth ni yw ein Ebenezer ni. Ein tystiolaeth ni. Gwaith grymus a chibol Duw yn ein calon ni. A mae eisiau bod ni'n gyson yn gosod ein Ebenezer mewn llefydd gwahanol, ymhlith pobl gwahanol, fel bod nhw'n cael gweld beth mae'r arglwydd wedi gwneud yn ein bywydau ni. Ydych plant chi wedi clywed sut eithwch chi'n abod yr arglwydd? Ydych teuluoedd chi'n gwybod mor ymys yw'r arglwydd, mor freintiedig ydych chi bod chi wedi profi grym yr arglwydd. Dwedwch wrthyn nhw. Dwedwch wrth eich cydweithwyr chi. Dwedwch wrth eich cymdogion chi. Dwedwch wrth bobl chi ddim rili'n abod mor dda hynny. Sym ots? Gosod eich Ebenezer. Gosod y maen yna i allu dweud, dyma mae'r arglwydd wedi gwneud. A fi'n mynd i orffen gyda hyn, achos mae'n bwysig, Salm 145. Falle bydde werth chi'n troi ato fe. Dyma mae y salmydd yn dweud. Dyrchafaf di fy niw, o frenin, a bendithiaf dy enw byth bythoedd. Bob dydd bendithiaf di, a moliannu dy enw byth bythoedd. Mawr yw'r arglwydd a theilwng iawn o fawl, ac y mae ei fawredd yn anchwiliadwy. Molianna'r naill genhedlaeth dy waith wrth y llall. A mynegu dy weithredoedd nerthol. Am ysblander gogoneddus dy fawredd y dywedant, a myfyrio ar dy ryfeddodau. I ni'n rhy dawel. I ni'n rhy dawel. Cyhoeddant rym dy weithredoedd ofnadwy ac adrodd am dy fawredd. Dygant i gof dy ddaioni helaeth a chanu am dy gyfiawnder. Graslon a thrigarog yw'r arglwydd araf i ddigio a llawn ffyddlondeb. Y mae'r arglwydd yn dda wrth bawb ac y mae ei drigaredd tuag at ei holl waith. Y mae dy holl waith yn dyfoli arglwydd a saint yn dyfendithio, dywedant am ogoniant dy deyrnas a sôn am dy nerth, mwyn dangos i bobl dy weithredoedd nerthol ac ysblander gogoneddus dy deyrnas. Teyrnas dragwyddol yw dy deyrnas a saif dy lywodraeth byth bythoedd. Mae'r arglwydd yn ffyddlon yn ei holl eiriau ac yn drigarog yn ei holl weithredoedd. Fe gynnal yr arglwydd bawb sy'n syrthio a chodi pawb sydd wedi ei darostwng. Tri lygaid, neu bydd e'n troi llygaid pawb mewn gobaith ata ti, ac fe roi iddynt ei bwyd yn ei bryd. Y mae dy law yn agored, ac yr wyt yn diwallu popeth byw yn ôl dewyllus. Y mae'r arglwydd yn gyfiawn yn ei holl ffyrdd ac yn ffyddlon yn ei holl weithredoedd. Y mae'r arglwydd yn agos at bawb sy'n galw arno, at bawb sy'n galw arno mewn gwirionedd. Yn benodol fyna. Adnod 4,
Molianna y naill genhedlaeth dy waith wrth y llall, a mynegu dy weithredoedd nerthol. Adnod 11, dywedant am ogoniant dy deyrnas, a sôn am dy nerth, mwyn dangos i bobl dy weithredoedd nerthol, ac ysblander gogoneddus dy deyrnas. Gweddiwch. Gweddiwch y bydd yr arglwydd yn ein defnyddio ni i fod yn ffyddlon, yn cyhoeddi. Ac yn moliannu'r arglwydd, o hwnna di taro fi yswyd molianna'r naill genhedlaeth dy waith wrth y llall. Nid jyst dweud am, ond moliannu'r arglwydd bron wrthyn nhw. Dweud, dwi'n mor ddiolchgar arglwydd, am beth ti wedi wneud wrthyn nhw. Mwyn iddyn nhw ddeall mor arbennig, mor ogoneddus yw ein harglwydd ni. Amen.